Dagrong mirdan community hola long ni tum kacingwa hoda bangke ante la solama bangke itum pinia mat ke itum pithir thip nang nelo pusi puthot la 10/09/2022 arni bangke itum paper kraksi ampar ke puthot a meeting ahut 10/11/2022 la ke ladak adorso committee hola long si nilitum peman ponlo LA meeting amahala so hoda bangke resolution endelo ni itu resolution endelo amasi komada bang pu abang PC meeting nang edun dema labang aphan ke itum arpu penstame pison pona usin itum keceraya teng pen hala sohni pen itum la LA committee pen hoi pen sin itum ceparai pen anke non 2010 2020 achiklo ke 11 date ke lagi nitum ke every month 10 lo meeting edu la se hala suarni pen nilitum alang ni phan lo ke pale ke parnisi 20 arni sinilitum pele lo pulo de ladak chiklu jon ko ando lo nang litum hisab tha di rakat tha ha 7-8 months 7-8 months tamane ni tumge kelang lo je alang li meeting wang hi mene palam le hata wang wedel lasi niligi pui pu bangke da karbiang longa rat APSLC phaning je thiara do anta mane ningi bidam nang ji alama bela ke di fuel e alam la pen pini nang litum true media hoi pen litum APSLC ke kroyara phanchuning rilo la ke thang ining ki bidam nang jalam ta ve la pen thang ining ke solam ta ve apen la ke ICLA long thir kluk nang ji a committee la pen te in tangkring nang pu a phan sini litum la ke klempon la pen alang li phan party ben le ke sor plot kali party ben le ke out kali la si mane arpu pen bang apen la ta sipson han sedet kali hadak media thengno dolang edi kening je mane waiting list dolang pe hedi doda dolang athe bichoy bo madu di ar puge rai krim lo ni gani ni thom na meeting wa ngoi bolo de lage ku pu si lage ke je plan lang ma lage party ang tang lang ma enge MP election ke nangali lo ke mate di ho lasi nilitum la bangke claim nang ko ama non ka che plan thu kamang hu thu men nai abang ke la BJP IT cell tu abang hadi ho amek jang thek the anu jang thek the jab ta chu ta thek wang we mat social media long hang jo le dak du ke ho do pek na ho nili tum check lo hadi ka do ka BJP IT cell lum senang chonpa la si la ke APSLC apaning je thiara da tu manghu nang ne pen hala pini da komen ke tok do pik ho hala hai an setami la bangke itu manghu dam nang nilo lasi alang li meeting nang che tong do nili tum la register do that la ke nili tum attendance register lo la di fuel e lo attendance register lo la so teng ben ni la kha et lo alang li ningkan ke thom plengchen lo ningkan ke thom bolo te chekloyon thong kebra throk chekloyon thong kebra throk angbong ben alang li meeting nang ke tendun vice president bang sipson hanse bang chekloyon phowe bolo te ningkan isialong ke peni chekloyon ni baksi do chot he di inke alang li ke not vice president la so posi la ke ni tonta lang nang kok lo la si arpu pen ke pisun nang kok lo la si lada ining ke oi dam nang jadi adi ma be alang ni nang ke tenun adet la hello 24/08/2020 la bangkalang li phan vice president ke ba karni lo asor ni dolo 7/09/2020 la ke alang ni nang se tong lo 10/04/2021 alang ni 2001 ningkan ini sinang se tong lo ning whole year pen 2022 ningkan 24/02/2022 la ke hadak kopuni lo phuluni long nang se tong dun lo la pen 11/07/2022 la si laan helo alang li na se tong dun la si lada ke pene central atum phanda ke koya lama be la pen te
lada komane phan ningke oidam nangji palam tawe jong si APSLC intang nangji pulote arpu dollar teng aita nangne nelegi pui bangge pen mo pen tuma president ki po som si mane within la non 27 ang bong arpu la tumhan pithu nangji pulo matedi la ke pasuntan an arputa aku ci pithu et nai pulo matedi la bangke nilitum mane kipu kangtu bangke la hello hala a constancy long non sipson han se bang bisaralam hada donsuri constancy di donsuri constancy long mai meeting ke dodun kaduk kawe ela pen meeting ka arrange la pen LA long tha meeting nang ke dodun kaduk kawe active lu pute laga arpu ka lang litum siklem long po masiklem long ala lale he asila ke mane phan pek pide ji mane phan pek ji po lama velu